Hola amigos, soy de todo un poco y hoy te presentamos cómo dejar de roncar. El ronquido es un problema muy común que afecta a casi 90 millones de hombres y mujeres en los Estados Unidos. Este sonido molesto puede interrumpir su sueño, así como la de su pareja. El roncar ocurre cuando las estructuras en la garganta vibran y empiezan a hacer ruido. A menudo se considera un trastorno del sueño y los ronquidos fuertes pueden tener consecuencias médicas y sociales graves. Por lo tanto, si usted tiene el hábito de roncar, es necesario tomar las medidas necesarias para combatir el problema. Recuerde que todo el mundo necesita su descanso y con los ronquidos de sus noches simplemente no puede ser tan tranquilo y pacífico. Numerosos productos están disponibles para tratar los ronquidos, pero la mayoría de estos no han demostrado ser eficaces. No hay cura milagrosa para los ronquidos, pero ciertos cambios de estilo de vida y remedios caseros fáciles pueden ser de gran ayuda en el control de la misma. Hierbabuena. Las propiedades antiinflamatorias en la menta ayudan a reducir la inflamación de las membranas de la mucosa de la garganta y la nariz, promoviendo así la respiración fácil y sin problemas. Los remedios de menta funcionan bien para los ronquidos temporales debido a una alergia, un aire frío o seco. Añadir una o dos gotas de aceite de menta en un vaso de agua. Haga gárgaras con esta antes de ir a la cama. Asegúrese de no tragar esta solución. Haga esto todos los días hasta obtener el resultado deseado. Si el aire seco y la congestión está causando el ronquido, añadir unas gotas de aceite de menta a un humidificador cerca de 30 minutos antes de irse a la cama y lo enciende. Ejecutar el humidificador durante la noche. Esto ayudará a abrir las vías respiratorias por lo que no roncará. También puede frotar un poco de aceite de menta en las partes más bajas de cada lado de la nariz antes de irse a la cama. Aceite de oliva. Al ser un agente antiinflamatorio fuerte, el aceite de oliva alivia los tejidos a lo largo de las vías respiratorias, reduce la inflamación para proporcionar un paso libre al aire. También puede reducir el dolor. Usar este remedio regularmente para disminuir las vibraciones de la garganta y dejar de roncar. Tomar 2 o 3 sorbos de aceite de oliva antes de irse a la cama todos los días. Combine media cucharadita de aceite de oliva y miel. Consumir diariamente antes de ir a la cama. Vapor. La congestión nasal es una de las principales razones detrás de los ronquidos. Una de las mejores soluciones para la reducción de la congestión es inhalar el vapor. Verter agua hirviendo en un recipiente grande. Añadir 3 o 4 gotas de aceite esencial de eucalipto o aceite esencial de árbol de té. Mantenga una olla sobre su cabeza e inhalar el vapor profundamente por la nariz durante 10 minutos. Siga este remedio al día antes de irse a la cama hasta que su congestión se despeje. Mantequilla clarificada. La mantequilla clarificada, también conocida como manteca, tiene ciertas propiedades medicinales que pueden ayudar a abrir las vías nasales bloqueadas. Esto a su vez ayudará a roncar menos y dormir mejor. Ligeramente caliente una pequeña cantidad de mantequilla clarificada en un microondas. Use un gotero para poner 2 o 3 gotas de mantequilla clarificada tibia en cada fosa nasal. Haga esto todos los días antes de irse a la cama y de nuevo después de despertar en la mañana siguiente. Cardamomo. El cardamomo es un expectorante y descongestionante, por lo que es eficaz para abrir los conductos nasales bloqueados. El paso de aire resultará en menos ronquidos. Añadir media cucharadita de cardamomo en polvo en un vaso de agua tibia. Beber 30 minutos antes de irse a la cama. Haga esto diariamente para reducir gradualmente sus ronquidos. Así que ya sabes, amigo, cómo combatir los ronquidos. Esperamos que este video te haya sido de utilidad. Recuerda que tu opinión es muy importante, por eso puntúa, comenta y comparte. Muchas gracias.